Hello, agus fáilte iris go atas. Sma se Gwen NicUalraig agus a dú as sa prógramúd seo ha Wilma NicUalraig. Agus bí uamsach má clúinte bhuat a dú Wilma fáilte bhór chií lars go atas. Thaig bhór agus taplat gomór seán an chom seo thos go héin. Agus nuiste éiscin cáte bh lusta teagasg a lá hain. Agus go dtíad cibad a hánig go bhí teagasg ag iad na bun-sgoile. Well, hamis is stéite an na bun-sgoil White Hills an na Farfar an na scíre machar an uis. He má 5,000 go tua bó dun dé agus seo an nún in Gàidhlig as a scíre channeil Gàidhlig rí ein an na dun dé ítir agus maha clown sa bí a géirí Gàidhlig i dhéanamh trabhí na Gàidhlig féimiad hin gan na bun-sgoile seo. Agus mí an nún teacher a ann channeil dúneann cáirum ha chlas ghoireasan, ha dheidhinn an sa chlas agus bliadhna sneachad chlas go sia. Chará dunne sa bíach an na chlas seach ach an naflana bí mé ras go go seach go ríist agus fiachan rí a chlán úla go chumaladal ag an nám agus a bí mén cáí smúnig ar am hín rúim a chóirt fiachan na tríir an úla go chumal suas gona bhí tuchtim agus séidirach seo mar a ha mé a bhí bhna háisich bí channeil mé achar a bhí gopur an na chlas miscichte agus ha mé úsachuch mar a ha mé ga dhéanamh ha mé háasta úsachuch bí mé tarsanir imime a chrúd ach nar háisich mé sé mé teachad a 9 blianacham sa chlas agus ha mé a bhí sás an na fólam an na ddífar an ddífarruchgan har is a ganna trí blianana chin in iste. Al met minnig go chéad dú a hachar mu út. Bhá héin an na dríochgile agus hánig go scoile bhíin mas má chuoine a chin bliana na ga. Bliana na ga na tíich na fichiid. Well, agus an na dealamh chluich. Sa sin dul ras go bliana cocan an gáin. Well, háisich mise raig mí a chiad chéimacham an na drama ach be céim an bhar seán fólam sé biadamh an ar seán drama a chu seán drama hégus go san árscoil agus raimi sin sa chumarí híos an na Cardiff Harrá leit de chósa ann an na Glasgow go dúgáil go Royal Conservatoire agus nuair sin PDGE a dhéanamh ach bheit seo ar a dhéanamh an sa céir blion na héin agus cháirstarum agus bheit sin dhéanamh cleachdadh agus fólam féite stairí chéile agus ag déadach cúsin chai dheithnar a chríochtnaich chai 9 eile a chósa a héigasg agus chadecha mise. Cha drain mí an blion na próbhí a mítir, híl mí ras a galapa, bheit mé gopur ar son Nash Gaelic Arts Project agus fa mé a bhí sás an na teagasg ag scoilthirí grama ach agus chiad opar a bhacham as joéis sin a dhéanamh sin na saoire go ríis bána bhí gopur ar sin ásta agus scalapach an company theatre an na fólamachcha agus a chiad túr a reing sin agus a seo diribh chéir sin in iste ach chud mí secha 3 míasan ans na hélannen agus bei seoidirach idir barai agus leors bheit nuair sin 3 míasan ile acamrígáil ar fug na Gaeltach agus 3 míasan heisam bheit sin déchláán na barai har á fiús déich Scottin an na barai. Ach gas mí go ma Chos go 3 míasan? 3 míasan as hélannen agus nuair sin bheit 3 míasan acam dul ar fug i Gaeltach agus dul sios agad a Glasgow agus a gnéidjin. Nise a seo fata ras trás na nuchadan nar a bheit fólam tra bhí na Gàidhlig go ma úd. Charáach a bhí ruúir seán séveh sinna seach blianana man nám sin, so go ma trí vín sa dolas go bun-sgoil forrá inine dacha a chu a bhí ruúir sin blianana na ga, so agus nóir sin chunig mé a joy blianana na ga a fás agus bheit sin éideach. So bheit mé an sa chulaháte déanamh cilónig go hín agus déanamh drama agus mar fáste go ma trí fi sin déanamh bún óprach leis a chlán, so bheit mé i cleach ag na skillan teagasg gacam le bhíh rúi bún óprach chéantir sin dealamh clúich sin a raim mé seán dáhlíonna gopur ar sean ásta go scalapach
agus nuair sin háise méidirach gúpar me chéan hín mar chléisiche ach híine dolastáid go sáiltin mar specialist sinna staid heisach an bh buún an na Glasgow a géirí go deachan stair seán gona ina den Gàidhlig an na Glasgow híine dolastáid agus a cuioine dolastáid agus a dúnach anelas cavíd lés an drama sa lágus go bíé cúspar a díanamh dheaning sa lés an drama so Dúach rútacin agus féidirach ar seán Gàidhlig a bhrosnach agus a mé lé híideach taich go hásta teacher an bhaicín cemar a gúta tú drama a dhéanamh leis a chlánach agad. Sin ra mé seán gen an bblionnachin agus chais úne seachad agus fós mé agus bheit níon bhéh gacham agus bes dánig an níon bhéh gacham bheit mé chigus suas an na scoil fluich ag Centre of Excellence ach go éiste seo ar seán dúsan blianana únlás a deach cén. Ba mé hín san níon go má An na Harbh an sa crackte dú trí míosan as na hélan in na bhain, trí míosan cógan dúich as nuair sin únlá ar so dúsan bliana. Yeah, well, gan mí ige agus bheit seo a thuh ceol sein? Bha mí sin sein Gàidhlig, Bha mí bemise an shuidheachadh ach gur sean sein ar san tú san bliana so bheit sin gúpar le chlánnas an árscoil so bheit mí ar an gúpar lei sin svinne gúpar le inahíh, híine gúpar ag fésin, chula sí an dat sa bí bhé úpar go agus bheit níon bhéh acing sa mí fantal an dungé agus inad Gàidhlig a basce Farfar. So raid mí suas beint sin go raibh sé dul a gréibh go chula lá suas go Farfar leis an níon bhéh agus rais. Agus So bheit stéiste bhan inad stéiste sin. Ha nne seo a bhí seán ó choras fichiad blianana chu dúach chu goríchiad na barach. Agus bhaid sim gorá inad ann agus go mé méíanamh suas gan anna sin a bhaid dulgáil gan a bhún sáil, gus a bh Gàidhlig aiche gus a burin í léveh ag scríbeh séidirach Gàidhlig a bhín sa cummalí a fat na húne. Cha bhín brún béirlaí a ór sa bí, sa sin go neannach an na dungé. Chins bhá chinach ra mór an túne brún Gàidhlig idir cuioineh dul timiisiil húne na bújins bheit cad chail mór an na brún Gàidhlig an na heos mé chanéil le féimi sin in teagasg léfa. So há sich mé siidirach We dúirtá sé cad fiús grinnes ma hí sinne gan na bhile agus a nósin nach le eice thuúidir ha sinne ar míle go seo agus é beas a chuirsnach ach nu a hé sin nuú bhicin nuú gan na bhile agus hat máchail ar stocha can an éile tuimi choile a chané cha chlúinecht Gàidhlig rilí agus cho excited sa me se fast a hí chuid ginn caniad ó Gàidhlig. Well leis go éise ban wat dúne mé dan as dhearmelte bhasin an an Nepáliche sé thuúir bheith choéhn ach chuú sé Gàidhlig a thuúm sin agus lebidal suas gan inad charrá neach taich ge go teacher a bh anna an am Gillian MacDonald agus ar sean bican úne hablaach dul dreibh greistíú suas háis mí fantalistá fiscar de luintir a chu an taich go háisteach fin. Cúteach gan sa chlas agus nóir sin sinach dramas gan déach an mód an sgráin. So riamh únit ún chlásáin? Ún chlásan, ha mí smúne gorá charrá riamh dá chlásan agus thula dunne cánachs gan neachtaich. Lorachad ericet bhain ceannar cantaí chail dunne sa beanna dhéana an ópur se dhéaning sa. Agus dhéananig dá lá a deachcin. So bétar gá nóir sin chuirtáir na nópir agus chuirtáir na nópir agus a chuoine bh nacail bhacham agus bhachamarí imime ón ula na céiste na récarst. Is tíireh cúsin thuúiste. Chir sanna heile na a híteir is sus bí bhil snachad an tréna go raimí ó hiún agad tíí blianana na go BJ ban. Gréiseach chu san nachú na a híteir an iste, sus mé bhil a mé bhí cean ranga dúna brútanile. So bheith éhan gorá a smúne chuh fiús ag an nám sin gorá córaach mé teagasg agus hánig ag go bhí go a gaach Gillianar seán óparéin an na napperfeile chins bheit sin fatna seisce óra chins bhí sé raibh cha bhór uair an uire ar gach lá a sinna don chaáin go Farfar.
agus nuair sin bhainad gan teacher. Agus cha agad dunne còmhradh géirí hinna farfar. Sfa sin cyfaterydd. So chwma dyn ni'n dydolwys yn bliadhna le teacher beirla agus mis is stein nuair sin 3 lás a teach gen y tors taich gen y chlas. So fi'n sa fiach yn rhi Gàidhlig cyfrwng agus agus yn y beirla ac like yn teacher agus dynwch leithdheachadh agus leabhadh agus na bwringo ach sé suach a chonio nach a bam. So y bliadhna sin rhaid mi sŵas mein jyn gyda mi dolog. Like gyma dŵl yno. Oh, yeah. So rhaid mi sŵas mein jyn gyda mi dolog golf. Sinead. Gan olai, hyns hwyc mi charo teacher dol o hien mar ydyn yn hine. Agus fa mi ar son gybuch Gàidhlig ag yn hien ac am as y sgol, so ys gyda'r ag bun-sgoil. So chai mi y gop yr ein. Agus mirfel yn y mirfel yn hwyrad teacher profi illa. Charlotte Mackay agus hanig isio gan hien at ar son bliadhna agus fa siotio'r ach mirfelach. Hyns chwysyn Gàidhlig yr as ag cria cwysyn ar son yn bliadhna agus Na'r chríoch nich misio yn PDG chwrad an y Farfar mi. Hyns fad gamiori, hyns faisach y gyromig a ianaf agus leis yn chwrad greu maram. Agus fa Charlotte glwys dy Glasgow sy gwbrich ewlig ymach agus nôr sy'n fa mi ans yn twyach ag efach carinionach gyromi teagasg yn ac am hyn o'r sy'n dabli yma. Agus tyrach hilig mi hyn y saig o groichen agus fa Nyr hosich mi be clas 3 gysiach. Char o riaf un gysiach ac am chyns fa nyryd y bliadhna am ach nôr sy'n Ni'n sa falaf, I guess. Aha. fioin y ffagels, fioin y chynastais nôr sy'n òrain yn fych trwy'r chynastai no geist ach fa dyrach fan y haid efo gamabig nôr sy'n hanig Covid agus chafwrnach besydd dyrach bwyd bas chyns charo Gàidhlig ach geg yn twy. So fa sy'n choderyf. Choderyf. Y ianians, wel, gan y nywyn ag y rog Gàidhlig ysteifa, deryf a nywyn ag y rog Gàidhlig ysteifa, chafwr dy ianta, sŵl mi. Agus choderyf ar son y lwch teagasg. Cymryd y geilig yw hyn, rys. I mean, haws y gynnawm yn un gysiach ac yn nŵr sy'n? Jeff ac am ag yn nawm sy'n cwyg Jeffer clasig yn ac am agus leis sin. Agus how Latin? Hawl am hyn, haro riaf dwni sy'n byd yn ystod. Airline. Haro dwni sy'n byd tors taich goro, haro dwni sy'n byd geisio go gi ianning. Fa cor ac yn gyrach opera chwyr airline, soros, agus fa ac yn i iwsach yw mar y ianamid sy'n. An y nhw naiche. Mis mam o'ch un. Alla iachil y laptop, fosga laptop, gianne. So fa hiad blion o'ch l'action class dojo ysbyn y cwrwt yn sŵas. Agus fideoin agus hwlwr sian agus y naflion yn yr hachar eri ma nawm sy'n fasni'r glwysyd Google Classroom. Agus fa rwt yn fatanas steitche. Hiad dwyr fa mi clach ag Zoom ar Sean lesen yn bew y ianaf agus chabe y rwt y fa cor ac y ianaf ach rhaid mis y sŵas mein sy'n gymatra agus fa mi ar brwyng yr sy'n ars canting gaming lesen yn bew y ianaf hwla la. So fa sy'n airline hwla mating fo carslas join na gwyliris joy mian la agus awn cleachdadh so fi'n bych clas o hwn y chynareg liris carslas joy na bych clas agad chynastai ag liris joy na y na fwy yn y chynastai ag caisyd carsgwn yn oer agus nôr sy'n fydioen y behina ac am hais ac yn nôr sy'n y chynastai as joy sy'n sianing hais ac ydliefag agus skrifag agus nôr sy'n as joy awn cleachdadh yn ymwyd maths so fa operach gyda un of biolwm so fa mi ar yn cwrgachau like whiteboards agus pound agus scripter agus leorichens hwlwr y bwringwyn agus fag operach gyda ianaf worksheets fa jalam yn sŵas agus nôr sy'n fat yn esgyr fa grwtyn caran spors y lach gyda ianaf agus fi'n sy'n nôr sy'n y jesach agus yn ala agus clar ag anilys y cyfyd y mila fideo ila ar sy'n o hwyr sŵas ar laine. Wel, mi dod i einach cymryd y chlach gw hyn chan ei fain stuur mar dojo no Google Classroom sach. Di chlach gw hyn hw technolas? Wel, lys gydrain mi agus sé na ciadan dy fideo yn arain mi. Ma mi sbyn am hyn, gwydyn sio y chlach ag yrieist. Chyns fa chlawn yn o'r sy'n cleachdadh fi clach ag Google Classroom agus sé dyrach sé rwt gymasim play chanyan mi sgilal ityr y hwf technolas at sy he gwbyr. Fa dyrach ha cecet coltach ri
bors bar dhéú anna bórscéal na bhil se fer se uaine agus clicar sin agus bheith a thos gona leor léhíach a gona seacin cúlan abba cefh thos gona faclan a sinna teacin cúla hangman nuair sin bheith clééis an sin agus nuair sin video son na faclan na príomhachlan an sa leabharachad agus mis sé dtína talthir sin agus sin clas ún úlach na fóim na fánicin bha video mar son cimar a chana tú agus nuair sin faclan natá se chu leis sin fánic sin agus nuair sin videoile cimar a bh cruthachadh in fánic a bheith sin cimar a bh tarin in lítear agus bha mis mé hén sríá a seo achleachgah. Cimar a chumú smach gur seoile? Folders agus folders agus folders agus folders an the Google Classroom. So hanna cían út an nachta chleach mé ríist ach sean clas sean chula bliana get ha acham nu nachil ha homework slides acham sa sean operdacha sin bliana a dhéach mar han sean lítarchuch dras de classicúig seo cat seachcin ochtíag clicker agus na faclan at a University Jack seo sé na núúin ha mí clachgah se nú nástan chun sa mí clachgah na listichin a bhach an na lasig. Shout out. Se na fánicin ha mí lenting in árstan son an árstan a ha an na faclas fóim so ha achil mí chut na fóimar cin na stráú chins. Fé mí fi a bhíach mar iad I agus agus é so ha mé as na glósad míos na gá na stráie. So hasan hat dolstair gelóin clic gelóin agus snakket fóim a dú. agus chanán really sin na chlán na ha ach son na parentin ha úleg na videoin sin an son teich go hors gan na tseolach go léir. So ha na gadasan na chruúiú chan é bhain go raibh mar fuasclaigir suíocha car éicenach rilín COVID a cha niste gadas stíiste collanta a ar chois a chruúchaigh a bheits tar teich an na cháirsnach. Heidir a céalachug chaneal dúne an anéking ha teich gaan mar a lat a dhé nachlech na videoon mes ha galig a tai meervelach ach ha anner sin na chlán anner sin na parentin. It's kuch ma bh karan an sa chlas agus sem combination right hallas éistre se video snakket ag éise goút mar a chanas na faclans tí hat a céalachug so suring sin nar heisaket ma ha padach go jebad a sta agus jebad lein an sa chlas so ha ann ha taring a gaibh. Aha agus furis a gaibh clic agus gat a horsganna lig beta go uligan seo úmsacha a cha mér fásnas na skillel. Ha chlán glas Well stocha a chlána a glas clechte ris na dóin acham ha mé fi cin trú a skyib. Chanil roineachcha ach meise so bha chlánach a gaach clas seach in nudí. Agus wat er bhíach mar son seach bliana agus bha mér has cuioine bh lá háisiché agus wat a skipetí hoppatí sta a doras agus nóir sin na ga a dúla an brakel. Seach bliana bheit sin dirih dí gála sta go bui chomór a bhí acham sur na betheachchasan agus charát ach clecht rúmsa. So heb me dói ha mí chud eolalas go ma dóin ar a chlán agus ha sin fás go ma clechttir I chéile agus go ma caran clechttir is na dóin acham sa dlú had choch had chosnok a chaine laat channe einel na húnda agus sin cumel smach ar a chlásaking go ma furustechen sa húlutin ma ha kutsi gin dolas a rion húlutin le dúch sé denjore ma ha núsúla céir. Han glassaking bigs, ha sin savach, hat dorasaking. Torjinnes klassichin ille hat doras, hanjal doras oras heit karan foskelje, so an thuavas foim agus onagal ricloinjin. Ma rútan mar sin a tacharspiet kan vitjinne doras a gúnas. Futi? Jo, ha sin dolvidjin og rútigin sportal. Shoot, dúnje sin doras, gas nach cloin dunje se bí an spór sa sin ris agus at a smeinkel seocha éving. So ha rútile ha mami joing klas muskichtje. Na ra me se cúparir fónicin le clas a hún nó na leorichin
le clas agad, clas 3, bí clas siach cuineacham sa ar a sin in leor sin na cuineacham sa an ring sin so futa me sé irí oras an halas genú sa léveh le clas agad tan halas halas sa trna leor halas is Gianna fonican halas Giannu sa seo agus hat cutecha go chéile agus hat a modlag James a cáda. had a modlag an fís an eolalas achcha hat a goper cála hat tostar a bhí teichgel het tostar a bhí caiinel he cuteach a tos chom gaimsan in eolalas achcha a gaiineach chuns mesurin gaibh a bhíneach go cuteach an ille hawer seut in go bhfuil eolalas dáin achad ar a ruta ha brún míoing so ha a fémal mar sin chanéidirach ó gil mí y clas sian a clas seach mar serabant an gáchar sin chumalatá chará classroom assistant Jackham. Mes ag farmatach go tain cuteach na de hiú klein dul an sas leis ar se úsacha cála. Aha, alas cuteúsa leis se dúlétas a sin nachcha le maths bhúsa go thuig sin right fiachúsa í ínse go cute ganile agus hiúat fiachan rí fachlanach go chuúr an a sentence go bhfuil na cíal be get sé together Eisem mar an ime agus suirte ach bhfuil le duibh ínse de chute ganile chu há duibh so fiús sin héin é cho fémal ach choráúine sa bíacham itir ar seán mo chute chuh. Proses mínaí. No. Ach Ha mé sring ha buach go mór bh hí in sása úsacha cóprachil mar sin. Is chané bhain clown ach sinne cuteach mar luchtíchas cála mar professionaltí cála, Ba mí dul dhéananach garst mi dúin planig. Cimid ar halamh hatá go leiise sin sa ísacha go bhíachad fat well mar a thuirstú seach bliana. Cimid a hausa ar déalacha cliise sin agus déanana fuasclíana hacha do gúine sa bí stocha has nún siacha. Út a bhan ar hanig me sér bort leis go teacher ar a bheann bhá car an systemachcha agus seach bliana de chusperin socialta ar a thug. Bliana ún níú seo, bliana ga níú seo, bliana trí díú seo. So ma bhaidirnach na Victorianich an na bliana sia, chabad a dúnach na Victorianach ar sean seach bliana a ríist. Ma bhaid déanamh seotain ar mapichin agus alapa chadinu du sin a ríist ar sean seach bliana. Go má teann? Well, chins bha córach a mé bhíidirnach na séime sich agus mé canting ó mór tanne mé all dhéanamh na séime sich le clas ún agus agá agus céhir ag sin chodirih. Heis a go drein mí Antarctica agus bha eism go córach in rí ruta gan le dhéanamh ach gaharich mé at sa ha célastai rina ísanús a córach a bhí car an lenting agus haris in a seach bliana líomh sin amach a thulachúsper agus a thula íanú agus rein sin tic agus haris ar na seach bliana chará a mí speineach gromíar celamach ar trí amachchas ulag na fiúin ar seán trá íre, hiadíre agus a darna blian a darna íre. Tá sin acha mar fréim agus nóir sin Wa sin tíach na cusperin socialte? Cusperin socialta, cusperin socialta so ar seán science. As a seann chanan. Na topican, cusperin ar seán science ha a chula trí bliana so man máitinach gealach agus na runacin agus na spéiran bíú ga dhéanamh a chula trí bliana. Agus ma het sin electricity stockad genú gealan a ríis just stúi trí céir bliana féimiad fiach in as an ulag íostai ruta hiad stocha an na clasa ga bí tuileris a ríist an na clasa cóig so hat a giúsach ag ire itar gealaite leis a chusper. A chuidir sin deolalas a thuiret. A chuidir sin deolalas chuideach cha défir ruta na dhéimeas at I dhéanamh go Jéfrite smúnichir a trá íre solas agus doracha agus lá agus aiche darna íre seiltain ar idirach na planetach ar Jéfarútain so ha mór an sunna go dhéanamh. Ach he cíolachach gnéimú nóir sin dúachgal an a differentiation sin agad gnéimi sinna dhéanamh fat na húne ar seán gach cusper me sé cusper socialta han nó science. So ha sin acham ach nóir sin féimi mé sé átainir mathematic agus leis go sin cleachdadh abacus ha sin ulag an na béla a mé ulag na PowerPoints acham sa na Gàidhlig
agus dúach bríní haris a rúta gan hasc me hean na béle dúach canna mí an na Gàidhlig an nópir seán na fiúin bhéice chanar in gaibh léomh Gàidhlig na béle sa fútiad na workbook sa cleachdadh sean chlas céir go seach còmhradh go bhí léomh béle so chana na caran na leorchan text fútias na bhí an na béle a chasin na ulagan úsacha gacin ulagan acin an na Gàidhlig so sé bríarachas Gàidhlig a mé cleach go sin matematic agus an cánig canting du nach macabal sin go matematic acin an na Gàidhlig he fatan assassin a bhí go dhéanamh an na béle a canting how smúne chu miúing heis agad cearnan bhfuil heis acin sí an na cearn agus défach le hachas ar sin cearnach octagon cemar bhí sagad ar sin pentagon cóig cearnach heis agad go cóig cearnan agus how car an na dóid fiachnaí canting grua sin chomá na Gàidhlig agus táirtear chlán a bhí spúine go bhfuil math a bhítin of Gàidhlig agus go bhfuil ferach ag mam úine nús a gacha héin. Gàidhlig, so mi smúine chuig leis fad a bhilú an scoilbearla mar init ha sin na scutriche i ddíist agus i ddíist leis nach stocha cáirsnach be heimiche lerih go bhfuil ag chócutrach go bhfuil an seirse féin aine ha sin cruúin bhice a fás a gúis go ág go bhfuil an ceas an daifchana na ha sin leachcha go má láitir agus hicéh an na cáirí an bice sin a bhí gra nach sinne ha forsnach go bhfuil go manas a bheits a chanan seo. Has mé cánig cantig an clasach in je sáide a mé cantig an clasach in je sá heis acne gin je sinne in classe séir as a sáil agus ha sinne go forstanachil sinne féin seo dhéanamh agus an na dóid hahar san an daimh sin i nearstachuig agus ha fiaching grí a chlán a thuáil suas agus ha fiachan ghoireasan gus a marrá canting sé féine go bhfuil ferach ag miúine bhí sás an na Gàidhlig chanéal Gàidhlig a bhí mar farsin na scoil réalig gomór mar can that's the Gàidhlig I should but that's the Gàidhlig sinne clas Gàidhlig is an nó sin ach Na dearbh blian na Gàidhlig ac in na bhíos in je seaachcin na Gàidhlig. Seach na Gàidhlig gamal iscail seach na Gàidhlig Dí ha ar néagaibh. mé dhéireach hail han scoil seo ar L3 a thug agus hat ar Gàidhlig mé dhéireach hail a thug mar L3 runna seo charrá agus bheit a canting gnéimegat a bhí lenting na réaltin ag a cháirle agus charrá Gàidhlig céitiigte mar L3 agus bheit me sé canting bhfuil ha sin górach Chions ha Gàidhlig ac an sa scoil agus cúteach ma héitiúsa gan na cháirle a hacha ar son advice for Gàidhlig education ma ha dolas gan na documenta sin ha canting ma ha inad Gàidhlig agad go bachár Gàidhlig bhí mar farst in na scoil go bhfuil íostaich gan na scoil agus ha L3 a társcút an chom sinna dhéanamh gnátere he tócal inmh na canan he cíalacha go bhfuil seouting rí clán ar figan scoil go bhfuil canan sa bí cutramach agus go bhfuil go bachár canan sa bí a bhí a bholog agus go bacháú a bhí práselas agus bacháúine bhí práselas in a bhíh víach acinne fiús an na scoil marúabas le céir hiad léanamh heisam nach le déichttar acinneach by George ha sin prísel agus bachár chlána le bhí tu sin chum míorbalach san sinna bhíh víach acinne so ha sin ar chuir dóid go bhfuil clas chuig sé a seachan is dul bhí déanamh bican. So tuifni bearla as a scoil agad had go bhí déanamh L3 nes de teacher sa bí ha deolach go leabhar na geirithe na seo ach an trésamh chanan so ha policy acin an alla person ún 1+2 bar a hacha. A trésamh chanan. Well, a policy in 1+2, ún agus sinne Gàidhlig ún béarla a gá agus a córaach an Frange sé dhéanamh sean trí. Snack den na term agus
Hanneal mí háas a rúpracha amach cemar an nuring go Francis a hiicas go clas cóig agus sia gon dúine sa bíala an sa chlas a bhí Ginneach sin chun sa dúla gacha me an dú ná. Ha sin caran fiús socha rá gúlanach gútain agus na himig fuascla ga hémal ma. So ha mé dhéidir cheil mar a thuúiste hín ha clas a chuig si seachtúh na bearla go bhí táiseach ar slia luchgéim sa hí na Gàidhlig. Díireach a seán hat a dúirteach na brutan buneteach, so hat sin clachach na stúhannig go Gàidhlig ar seán clas si agus seach a clas a cóig Bá íscoil ar rúta chuir suas goráta dolíanamh lísan an beir san Gàidhlig, chud mí staon na macine sa bhíneite sa chaileach chun ba mé géir an gréimar, agus bá sin suirhachal agus ha clas a cóig a féin lís an beá gach seachcin ar san sí seachcin an mírblah an dá chlas cóig. Agus sinachcha rúta an úr, agus ar sean clas si agus seach bí a ddíireach a clach agus stúhannig go Gàidhlig agus bha mis cantig well ha mis an heo úsa bí ha fémachad ar taicht. Agus ma mis mé ra goting all céim na batse lei seo. Agus fir spé ma ha ferach an gnéim ú taicht agus hanne le sacad mar a chanas tú é. Agus ha chlán na feraching goblat nach let go hiic sin. Cur a chlán gan scoilachams gan a chlasachams agus féinich ar sean cúteachach agus nuair sin brín mis a chlas a dit na chuteach go las agus ddíach go bíé sin díanamh pencilan síos machadoras agus a chlasach in dulganna chlasile. Heúla gur a chuir dói haach an cunne ha chlána tían ar máhans. Agus sin sé reading party a sin canting agus a chlasbeic acamsa i dul agus a gúpar le clas a seach gus an fichiid minéidir Gàidhlig nó clas a hún agus ha méidir a sin itar seo agus seach na Gàidhlig hit sin simiisiil na cuaigtí clas chinile agus ní sin bican Gàidhlig lewa mating bha fiscar má ach ullach na háirin a sin díanamh bican félaga bican spórs is a chularút agus maná me hiic seach na Gàidhlig hanne sam cosna thuairs mé seach a mé dola dionach chochrinneach leis scoil go léad céir hiad léanamh eicú nám leis na tíir an cuteach chanéidirach go dhéhás na bhéan agus a dúireach dola his sós agus a sin nuúlach dola dionach Gàidhlig agus Chiúnscefil mé bhí ar stair chéala fuúta mí toirna háin a sin a bhí dhéanamh agus Well bha mí díireach do seo féimi an dían sih páiste choricin cála mar farscan na chahinne lechad. Ha bhí únpáist Geaf me leiscail Bhí Hannelas cavíd bí le dús an áan ach go chuúí anamh chin siidirach chularút a chlánacham sa féin áin fat na húne agus ha sin ar luúad rút a bhrúing miúing bra canta miúing cúsparan leis nach romíir son na sémas i dhéanamh hánig mí suas leis an plana go mé dola dhéanamh Frances Tolmie agus an cochrúneach gaiiche se de gáin a san an scéannach agus túver thumi gunn siad gannéirí gunn siad gannéirí sinachcha an leabharaigh Frangach agus ó chion seach blianana bha mír á an ópracha dhéanamh agus mé spéin bhfuil gúting iste sin a dhéanamh ríist ach brúmiúin Frangach i héin agus cuasa bhais chusna bheith cruúideach leis go bhfuil na háin acin an na leabhar úr a bheit mam sásan secondary evidence ha leabhar as an de cha cruúneach gaich go chuir amach ó hús an smintthug Noicíochs úndiaach ha líomhreach ag mam for mé seo sta primary evidence ha chláíon ann primary so ha céanlach in ar eistrí seo ha na háin há miscite a thuh cúsper agus chusánna bheit ar an scríbeh so ha teachan sa chaid rein sinearan agus im. Seans Fashion to the fucking a fake a late about it agus really body dance about it really body herlig aranis im go hins the body so go look thing ní sin aran agus im Shell sin your notion ar na áran blowing Rein sin na áran blowing fashion smúne chuch miúin banne ach cemar sin gina bhí agus nóir sin brú miúin uachgur agus nóir sin rein sin im agus nóir sin fashion smúne chugur a cuat agus a buin agus a bhfuil áran as sa lear miúing sin agus Dúach áid loi so well snacad an planach mar sin
Na heachgan ar a dhéime sin nóir an tá sí smúine chuch miúing sníamh so ha chlói cúra ac am sanatic agus ha mé agus na féime sin cháirsta agus a Standard, híra féime súla sin mí. standard nach le sacket tí agad sanatic féime sin sníamh agus is nóir sin futa sin stocha fiochanna datha chuir a nóir sin futa sin fiochanna bhí fi leis heisagad agus mar a hiú ha gúspar a fás is a fás le sin. Gefolleach sé neach go cruúchas a gas a hunna ciú. A chahuiir gadis a ha seo. Agus go te dí bí seo dhéanamh chalíad las a bhí le primary and secondary evidence sin a bhí achcha ri live. Héideachcha iad an lears na hádaine ha seo a chhlacha sanún dáisúla mí as na clasí nach. Gus an si bearste a ha sin beá. Ja, sé ddíach leiscail mé chod lúris. Ha céal Ha agus sé sean seilting gaibh chail eachtarí cho fatar fallaf. Futa sin na céman na sin na gáil ras agus bha mé canting ruúa gorá sin dola dhéine go chuspar a bheith seo agus gorá sin gáil céim ar asfuil cuniuú go dusa agus cuniuú go misis bhil cuniuú go mam macamsa agus nóir sin na graníachcamsa agus a graní lecham agus bhesin arráiseigh óciad tíoch céir fichiid sa céirtíoch sinna ru graní lechams a áran ile a bhesin ar féin bhú mam me hí henne bhar bhil bhesin arrás céime agus nóir sin bhesin arráiseigh an nám far rá Frank a crunechuh na háin aiche. Agus bhaíon bhéh seo can spách nach rá taime sin naching. So mé canting ha Sustí cáte sus mí an leor nuair a thunne sinne na háin ha sin arráis ag an nám héin far a rá Frank an clúin. So I like, oh yeah. It's like, yeah. Fiú boilsci a ha seo, Danaíoch, tín beá. So ma nám a háisi sin in leor mar chusper. Batidirach, yeah. Tí na háin as sin dola dhéanamh. Dé seo. Agus Dé seo a hon. Déisiil ar sean tíireach a brí miúine chula sian, miúin na hóprichin agus cemar hatíanamh ruúta an thuamhas bearstas de chanan. Agus ar sean clán ag nachil galig ítir agus nach clúin galig tu bh buí a chlasram haid chocutramach godarú gaibh farsaneach de chanan mesúrin gút. Gus a bhí leat ar an boca chin sé fúil an bocí heisne díanamh ach mar bhí leat a clúin sin go leor galig chaine leat a dul ga thucail. Agus a chlánacham sa An a dainach. an a dainach hat go a thuic sin acha cinvisnach achar sin a bhí gabhrín. Gháirí clas céiris cúig chaiasan chaning sa glasag rein in glasag agus COVID a mí agus smá ar an fólamachgus an chiúnsvásan na clasúnis a agus charátach a féin heisagad dúach nuair an buneteach ag gníire sin bheith chod dearbh. Agus nóir sin míhar ar a bh míarhfuil an bliadhna chuir mí neach taichgur san na chlas. Bannar son uver medicacha haid ar sean taich go háis go ún léanamh ach chad a rinne bhí gopur leis an ún léanamh a seo fat an lá. Chins ma me se gopur leis an léanamh. Nach é cruachal a thuirst. Cruachal a gúta go neach taich go bhí gopur le clas ún agus agus cuteach fémi a léanamh a bhí gopur is a le a héin óirean so ha choramaching. Resource a seo chlach go na dóid chu cruúchail sa sringá. Agus chatáisi hiíach a stúí hiad téram ach i ddéfar ha mí feici an na clas ún agus fiús clas a gaún sa deach úníon a go heise féin chom a gála chluich an éismún go le clúichfat na húne sin le tu sin go le gúpar a gála chluich le agus hat nas máchal hat nas ha mí chimi go bhfuil nas örstich le bhí fiachanrí apperstin beic agus na aireh na dhan gráin hat a tuig sin fat a bharachúns hat a clúin barach galicúns hat a clúin mis bringrí inabhachas a chlas ha fuútaí neachtaich gacham gá agus dúach a bhí stúrach clúich Jinnah géim le na chud chéistin ára agus an jéfer he míorhlach chuideach é cíalach nachal mise ar maharachach. Sa da ruúachge, ha da rúchaint, ha da uide gaan an. An dúland gomór na a ha an na clas le gach ún geseach.
sé bhí fiaching rihí tostaich gan na chula duine ag an nú nám, had cleachte bhí gúpar go súr holach ach òrain féime tú a bhí gúpar le ún buíon ar sean gréiseach agus math fácail clasún bíidir a brún béirla. Sin agad sa sin anna scíre ar nachal Gàidhlig. So sin nírin an an imimeach siige. Chótarh. Gura sé chará cuiite gacham a léomh stóí gaibh, heisiú le go dul gáil na iPad agus dolastáid go Gàidhlig for Parents agus dhéobh sin na leirichin fu na leorlan acha ag go bhfuil fu a bhfuil na scialachan ar a léomh agus éistrí stóí chun sa mar sin 5 minút sin dul bhí géisteach rí cuiite gan le brín Gàidhlig. So chan je bhain bhí cruthachadh le bhí cleachdadh na ghoireasan agad ach cuiteach go bhí siadh ghoireasan ile na nachgusad mar techneolalas an nimimiach dóid. Hair techneolalas éimeach ag tro na chóra gacin an den mar ghoireas mar neach teich a bharachgus a chlas. A súla bhí go é rútathe go bhí fás tócha as na blianana na roiin cuiteach as na chlás sé ó hanil statar techneolalas. Channeil agus cuiteach sin agad úrút ún bhuanach go hánig amachchas a COVID go rá thula duine duna rútan ar leine. Agus chu nachil sin dulach leachcaigh na rútan sin a ríist de sin an béthecin i dhéanamh de surista agus go bhfuil sne chclachan na rútan bheit sin na dúsaigh sin agus go snead go féim a ríist. So má ha fásnach go bhfuil dúine hí go staigen na chlasachad bhna choirsnach sin agad goiris a ha choprí seo sa gas. Go mí orstanach hanil dúneacham. So sé tíach a bhí fás nas cruacha leis na dóin na surinú taich go hort gan nach lán. Féimi a mí máchal ar a nuad. Féimi mí dachéiste chudáiste san críocha chud ar an grách. Dé mían a bheith agad do fáiltar bhí na Gàidhlig a san áirí teach agus an darna chéist dé cáirle bheith agad. Ha cáíon agad a dúr a bhí lán difar cháirle a dé ún cháirle sáiriste bheith agad ar son neacha ha úd do teagasg. Well, rút a víse ar son feiking an na film tar a bhí na Gàidhlig go fá sé ach go fá sé le teich. Ha géirí go fá clán Joe Gàidhlig agus go fáiad bearstas de chanan agus go fáiad na corman sin tro bhí na Gàidhlig agus a fás sin canan a ha láidir ar son ar toiste röst gan na naginnealach. Agus a bhí cleachcha gach goide sa suringút ar son a bhearstas is dainach a sin a thors gan chláin. Cleach go chuladí ar son taich go thorsgút, mar a bhfuil agad gutse bú cuite ganile, má ha cuite ganile feie. Cáirle bhíring na fiach rí se chularút a dhéanamh ar a chiad lá. No chiad seachcin. Na fiach rí cúsa dhéanamh. No chiad seach no chiad bli. Ha me sé ferach nachal míidirnach donna istes a mí man nuamh blianach a teagasg. Ha mé feraching, ha mé spenkel míidir sin, ha mé háasta gaharach rútagin. Mar a bhfuil ag gópar, ag ceirs go leor, fiach rúta ganile. Mar a bhfuil í sacad cymar in íwe, feinig de chutigin. Agus sé rút gynna bhí rochrúa ors tain. Ma ha dói ann i rút a dhéasachach agus go bhfuil ag cuite ganile gafe. Agus nóir sin cur a drech héin acadir. Channeil sían sa bhí idir ceir le bhí cleachgach agus agad dúleachúprach a cuite ganile a dhéasachach. Nio, PowerPoint a cuite ganile ar a chleachgach. Agus cleachga ó héin. A har chéan bacon shit sa seo, nio, Dúireach bí lách rutain, hanil go leor òrain an sa lá ar sin a chula síana a dhéanamh, na fiach sin, nó hitúas do rian, agus bí lách rutain agus gin cíndeach na tú cús ar an náiche nio ag an ddíireach heachcin. Fíorthú cháirle go díadamh. Tá seo a bhí chátlachfud bríonúcht agus a bhí gimsach i bhuaid agus fad a bhilú. Mór an taing Wilmar sanna bhí cála na dú Hanne díadach me se bheits a gimsach i bhna cháda a seo ach am cíine chuúla duine bheits a géisio cuiteach. So mór an taing iad bhar sanna bhí cála agus beannach cléimh déasta. Mór an taing agus taing mhór ar son lica lúma bhí séir an nonsens acha.
Sin ag críocha frógram agus gríadh críoch srí a trí. Tá sin go mór an dochas gon de cháirtadh. Ba bhadam taing bhód a thuirt de hol morostig agus cardin na géaltach a haid ajas a bhúneach gur fad. Chain trí seo i ghéanamh le taic is stúd agus gríadh fóitin ag ghéamach dearmilt bhá teilt media. Agus taing gúise sanna bhí géisteach. Ma ha seo ar cártadh nach déan siú cíneach an dar siú cóig rinneach an gún. Agus ha sin rátháliste ar beachcan éin u gín na programman, nó ma ha se san sré eile a chlín sin, ná éich géin. Cud a fist ar an imíon an socialte ná ar seálaigh postí agad@gmail.com. Gers ma ha, beannach léomh drásta, bhuam sa Gwen agus agad.